Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja May 14 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TVt honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Arkan Raijjor Serampurot tákoiya Monzur, bafor nam Muhámmod hoó de fua ibá, nizottú ocúk de híyanor elaj goríbolla Bangladecór hé saide accíl. Bangladecóttun elaj goríyore wafes Arkanor mazé Serampurot zargói de hén thaimot Bangladec Bormar bodhar elakat dui decóre alok goríbolla mazóttu sementor hámba diyé de. E hámbar, fottí hámbar gura gura Mog bagi óle main fiding gorí raikké. E Monzur hoó de fua ibá bodhar fara de hén hálotor mazé mair uranot foriyóre sóktir sáte zohóm óil. E fua ibá dóijjalóti áñzunna múla goijja goijja óine dórfarai dórfarai híyan mazé accíl bóli deikké de héndilla maincé hoiyé de mutabek zana giyé. Ze manúic húne deikkíl, manúic húne íbaré elaj goríbolla wafes Bangladecór hé saide aníbar kucíc gorédde héçe noukat tulíyone anédde addán fotór mazé ecáror thaimot ahér moot óiye bóli Miyo TVt rifot diyé de hé mutabek zana giyé de. Ehón hoitó saidde Rohingyar hálot óilde endilla eriya. E Monzur hoó de manúic íbattún tinnúa maiyafuaó asé. Ehón tete duniyattún giyégoi. Maiyafuainúnor hon hálot óibo? Aziya zodi Rohingyattún dec táito, fara táito, attiyo sózon hañsé táito, zeilla niki Monzuror fuaindóttun ehón zibon haçaibólla ferecani gorá foribó, eilla ferecani yián gorá nofoittó. Yar baade Arkan Raijjot ehón asé de hár uggwá Rohingya musúlman ólore Miyo TVr torfóttun ekkán aros goijjóm de ki bóli hoilé, onorá zará Arkanor mazé asón, onoráttun kucíc gorá foribó de dhoóñr mobail yus goríbolla, ze honó torika loiyóre endilla Mog bagi óle zulúm wagera gorédde híinor vidiyo ókkol, fothó ókkol tulíyore Miyo TVr ofisor nombóror mazé dibolla. Zodi sóbi edde vidiyo goríbar mouka noóile, eñtte hákikotor mazé endilla honó zulúm gorédde, yáto zulúm goijjé de, endilla mesej ókkol, sóhi mesej ókkol Miyo TVr ofisor nombórot dibolla bóli aros gorá zar. Onorár awazoré hefazot gorá zaibo, incáallah. Onorá zodi mesej dile, onorár hál háliyot, onorár uore soledde zulúmor hóbor wagera añára duniyar ekthibis ólore, duniyar lidar ólore hoóit faijjóm, dahái faijjóm. Yá añára Rohingya ólore mari félaileu, haçi félaileu, fúrai félaileu, iín duniyaiye nodekér. Duniyaiye iínor hóbor nozaner, iínor hálot nozaner. Ótolla añára zará Rohingya ól decót así, añárattún kucíc gorá foribó de Arkanor mazé ehónor thaimot soledde hár ekkán hóbor, hár ekkán hálot duniyar ekthibis ólore, duniyar lidar ólore, yar baade zará niki Rohingyalla ham gorér, ítarare añára bekkúnottún ekoththa óiyore, ettefak óiyore foóñsa foribó, zanai diya foribó. Añárar uore endilla zulúm soledde ya, endilla nuksani añárare gorédde ya, iín añára bekkúnottún duniyar sámmoddí ana foribó. Añí hoiyí de hotágin buzí faijjó bóli acá gorír. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatullah.